Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tirad Bus Network. DZTP RADYO TIRAD Bus. Tirad Bus, Tanawag. Okay, ayan, naimbag na malam tayo gagayam. 16 na ti mabilang ti bulan ti January. 360 days, minus 16. Ang pangay so ti kwintaan. Ta at datay pa lang ti first quarter of the year 2026. Dagiti trabaho tayo tinasken nga kitaan na ti schedule tapno saan apo nga malibtawan kasta apo ti napintas sa panagsaad iti panagsango dagiti naplano ken saan nga naplano at trabaho parehas lang apo dayta no maipatungpal wenno may wakas itangal daw apo ket naduma-dumanan apo ti idanong ka na kayo dati programa ti Tirad Bus Tanawag ket ti dahil iti adan ti impuswang serbisyo publiko mga padayaw apo kadagitay napintas ti arabid na mang kondinar magkadagitay intrikilo ti arabid na ken mga analisar dagiti babanag nga issues concern no apaggiso ken dagiti damdamag apo nga naggapo manipod apo na extract manipod iti Region 1, 4 apo ka probinsya data, pakaibilangan ti Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, ken Ilocos Norte. Dagita po ti mga ganyo. Tatno may danong na kayo asa for your information at dagiti pagmin namin na antayo ka babanag. Dagiti proyekto, ken dagiti police report na po. Ayan. At syempre nga ti flow, ti taray, ti programa tayo kat first music kita nga nakauwang biyernes kay magpaiso more on music ti talaga nga naikari idi basta biyernes at dagiti issues ken datat dangkayan metten apo dagiti sunat ngem kas ti pangbungad bilang dayto man ti napintas nga dagiti sinangputanen iti ipatpateg na iti biyaga. Adut nagkuranga tauray laeng surat di kan masubalitan ngem di na kayat nga sawen ngawan kan ditoy nakem kurang aklat panawen no isu di kanay ayaten daytoy metilaglagipen di kakuman sinumpliana jak kuman nagpagpakita ngem jak kayat ngayon ka masaktan
Tano maminsang ket dagitay madatnan, dagitay danunan apo iti kanayunan ununayon kabang ti pamilya na nga nabayag nga pimanaon. Uy, dita na po nga iabrasa ken masapol nga datay kita nyo tamangan nyo mo tanano tanong napimpintas ti parang sinurot yun. Apay naskeng kadi palang laya ko nada. Ta miyembro mo ti pamilya, aman, nasken apo deta, uri anak mo, uri amam deta, masapul latamat ti agremento yung mga sumbangir, nang runa po no na ikamangan, na di anak mo, o di ka day, o kas pagarigan na, nagkatok, o nagtuktok ko na nagkalikagom, na di anak mo, ket addamoten tinabukal nga miyembros ti wenno pamilya na. Apay pagkedkedam kadi nga pasangbayen. Anya na klase ka no pagkedkedam niya. Ti kahit ako asawan ti punto na gata ti meaning na nga talaga. Umay kami palang dita. Ta kastoy gapo ti maysa nga banag. Ta tagitimang ka adada nga na safety dagiti anak ko dito at adda nga datay nasalunat da ngem no minsan ti panunutan da kasano nga rodan kasano nga rodan ke sa bagay may sakbet mandi po din ay kamang kayon ket tata kasla kayat yo ti mamang subli kanyak ti may nga banag why not apay di nga saang kayo nga awatan. O dependento botan na po dagitay nas kakaskananan. Ngam masapura kitaan ti obligasyon. Obligasyon dadi rumbeng nga sharing. Uy, sharing. Anya dadi klase ti sharing. Natural na ta. No kasla dua pamilya datan Ngam si kalang ti household leader. Ta no may sa ka no sika ka naikamang ka na ka amomon dagitay obligasyon mo. Ang agapota dimtigay, oy, bagim pala ang matatatang, bagim pala ang nanang. Ang problema no kaya nanod na lakadi, nananay ngem, kasano nga mapuintaram apo na, dahil pagkorkurangan yun no kasjay. Tagamin ti epekto na data, ket no kasjay iti nakita mga tulong ni naganak kanyam, kasla dati nalukay ito dati imam, ore ka dati pagsamsam kedak, ore ka danto ti kasjay. Ti panagkunak napintas na jay, tapasat iti panagayat tinaganak na jay. Ngem, iti panagpaot na no kasjay ti sitwasyon na, haan nyo nga mo dati kurang na, haan nyo nga mo dati talaga permi nga pagrigatan na. Apay ngamin, agsipod ta adda, lagi mang salsaludar palaang, gaputa shortage palaang iti, naganan ti gastusin nyo. Kasat nung to mo, dadadakal da, nagitanak yun, kas pagarigan, agtawang palaang ti inam, iti inunaang kataluda, uno pa da, ay narigat ta siyempre, dimbadakal dan to, dakal ton, iti, nadagdag sendon ti isakad mon kadakwada hanyo palang marik na agsipod ta adda ti mangsupsuposop palang iti pagkurangan na hangko baga nga datay imutam na diyan mo apay kay imutamon apay kay imutamon da jay aramidim na tapo do no kurang iti nakas pagarigan na kurang iti datay panang tameng mo iti sa ampay nga asawaan. Natural adulat tabo dagitay nagkurkurangam idi solnita mong tatan ipapas mon wain nalagaan na yirik naman kan maka masaludaram uno datay masolnitam dagitay lakings kung nagkurkurangam neglect mo idi kani anak mo para kanya kikasya tata may papas kon maramig kon gapo anak ko ti nagkurkurang ka kanya midi kasta ti bagam o kas kulang dati nang scripted sa data niya kasla dati scripted dati naidalan sa ti drama ngam kinagpweso na pudno apo nga pasamak na kita pudno nga talaga nga mararabid na kita
Ngem ti punto na po nita, dahil wagas ka na no kasano ti panangrik na, iti agpamilya, no adda, iti no anya na iti pagkurkurangam, iti panangipaay mo, iti suporta, iti pamilyam, nang nangrunan no, how much more apo nga nagdagdag senton, inton agtawundan, iti nga tumay, dumagdakkel at talaga ti gastusan da kada lumagdag semeti baklayem. Kasta ato amok nga muyo amin dagita. Kabisado yon kada na-train kayon. No dati ko na kung nukas jay ti tabas na oy maawatan nyo ba tayo financer pa lang niya o kas pagarigang kas jay iti sitwasyon na. Lagoy garo 45 minutos kalpasan dalas 3 at adupay kalpasan dagitoy apagamo. Tirad Pass. Kahit ko ti agyaman kari kiti imay ditoy datoy Michigan Medical Foundation nga suda ti grupo nga imay ditoy ket dakkel ti may tulong da kari kiti kailian tayo kan kastamet den ti enteramente nga second may kadwa nga distrito. So pagyaman ako na kari kiti amin pa nga the doctors karaman naman iti East Avenue Medical Center nga suda pa iti may samet nga kadwa dahito Michigan Foundation Medical Mission kat ado ti may tulong data dahito nga mingkat surgical kan dental ti aramiden da so lang nga datay kita ti agas no di kadi agoperar da. With the mayors of the second district of Ilocos Sur as they coordinated also with their constituents datoy mabalindang na free services, medical services nga mabalinda may tulong for our constituents. With the help of our volunteers and at the same time with Ilocos Sur Medical Center nga damot pondo coming from the Department of Health, we have that medical MAIP nga funds na we through DOH we were informed that we can use those funds for such medical mission, so we coordinated everything, whatever funds that's needed at damang provide. But so with the support of the Department of Health and their approval and Ilocos Sur Medical Center, we are able to use these funds for such mission, and we take the President Bongbong Marcos for always providing sufficient funds to Department of Health for such. Tirad Pass. O kaya na subsubleti programa to Tirad Pass tanawag. Makita tayo niya kadagiti kataltalunan. Uy,
concern na latapo dagiti kakastyo klase iti trabaho ng runa dagiti pa nagnanti pagal-alistuan dagiti kakabsat tayo nga manalon tagamin no speaking gamin ti food production isu apo iti ayon na dayay namnama tayo kadagiti may mulmula apo iti agricultural land na so dayay iti makita tayo pagpapatangan tayo man datoy kasano ti believe mo pamatim ti patapatam no anya ti na progreso ti mais wenno daytoy mani o lawan santi baybayan ta jay tabakon talaga nga napintas latapo data kwa datoy produkto nga Virginia uno tabako agsipugam laeng dayala ang trabaho ng gaminti adu iti maminsan iti narigat na asaparan idinto nga dati na nakabak nga mais keta ken mani nakaw talagang kalpasang nga maibulam la data no nasibugamon no damot tina-schedule mo nga panakasibog na ti weekly aging ganang makadakkel datoy isulaan kumusta po dagitay penat na growers anya kadi iti kasano kadi iti marketing yun na makadanon to talaga nga naimas po ti root crops kalaman dito tugi kabagag kanda tapos naman nga nasustansya full of vitamins sa kunada na tip na protein na data ngamlaang daji ta basbasit sa mo tagmulat ti mani kada ito antay nga mo no jak amo no daytay pumadamot lang iti mais iti ayan na mga imas nga mga kakapintas na daytoy mo na enjoy dati ko na ako na kalpasang nga may mulam nata dahil ito lang na sibug-sibugabon no datay nagtubon kita basitin jak amo na maabunon dato kasla di balatong ka no inabunom ta balatong iti na adado ay taga nakirang iti panagsabong na iti panagbunga na aglang lang tulat tanda ta jak amo no kasano mo ti straheya yo iti palagpadakkel mo iti balatong tatag iti talaga sa antay apo nga naganan datay kasla laeng basit income ko kunada depende ba laki di dati di nakasanayan nati panagbulat ti daytoy naganan nati balatong ta kalpasa nga naimulam data aket napay apo maasapol ti adu nga panaka-spray na no idinto nga no ikumpira iti tabako nakaot dayta ti Domingo nga mapan-sprayan ni tobacco grower gagayem ngem no nakasanayan nan ta kunakon sagsagawisiwan na lang data ay idinto nga ti mais met kas di mat lang data jak amo no agtubo ta tunggal may sa itilda ka may sa bukal data no data mais pagkakwa sino apo kadagiti farmers iti mais nga dajay tunggal butil nga talaga may sa iti maibunga na may sa apo ti maibunga na da kasano no nakay tulnek iti example di basit la nga datoy ay parcel no basit la nga taltalo nya bangkag nakaibula ti 10,000 kwintaan tayo man dayay no nakaibula ti 10,000 nakapagtubo ti 10,000 di basit la nga dahil pag-kwintaan tayo tunggal may sa nga puon iti mais kaya makaibunga ti maisa dahil 10,000 di 10,000 apo nga bunga data kat dahil may sa nga bunga na kat no kilusam dahil timbangam dahil kat no ada ti media kilo when 1/4 kung natin man 1/4 siguro definitely 1/4 ti dahil may sa nga bunga na tanong dadakkel na ta dati siya umabot misuro ti 1/4 presyo mantikas na presyo mantikas na example lang di kong kunak
makwintamon iti nalaka makwintaan no mano ti maysa nga iti magdam ti profit mo ganansyam wano mapaglakwam iti 1/4 hektar no 1/4 hektar ko natay ko so 2,500 square meter. Kaya no 2,500 square meter kato at dati na imulam di pasar na 30,000 akapuon naganan makwintamon na dyan. Dati mas less iti trabaho na. Dahil talaga puros nga saan ko pang napadpadasa mula kitidingam siguro na kitidadumag masit lang na dahil ano nag-presyon to na po na presyon nanto ti existing price nanto nito no ti marketing price nanto na kaya dahil laang hantay nga mo kaya ada ka mo no ada di kaya di nansapay abutan di 20 pesos per kilo niya iti mais kastabatan sa dati mani dagiti laang apo gamin iti pagkuan na jak lamo no napintas iti di pa nagprespresyo na no napintas data sigurado nga amin halos 95% iti mamulaan ng kada ito'y duwa klase iti produkto ngam ni apo tabako tayo na ako talagang adalat tabot dati gundaway nga makikita na iti pagsayatan na. Okay, karon na madamdaman niya. Dati mampay, alawatan tayo mampay, timbay sa nga, alawatan tayo mampay, timbay sa nga live report. Sakbay man nga dati idanon tayo nga topiko tayo. Iti dati kung daway ta pastrigan tayo ba, at tilinyan tatani partner na adam. Iti dati kung daway ta nuan niya, iti natanawagan na manupod apo ti area of responsibility na itatang gundaway ni partner na at dantilin niya. Exact location mo, partner na, go ahead with your report. Thank you very much, partner Nick. Dati man partner na pasama ka disgrasya agaro pala 7:30 idilaing rabi manipod ti barangay road ti barangay Mameltak San Fernando City La Union. Nakaramanan to partner iti maysa a babae 48 anyos sa danti living partner dating OFW at taga San Fernando City La Union nangimaneho ti Alpine White Nissan Navara. Ken may sapay nga babae tinairaman ti disgrasya 50 anyos na sawaan tubo iti Iloilo City nga magdama nga nanait San Fernando City La Union nangimanay humot partner iti Azul Arosi Macho 150 daan iti sidecar private basar iti pako ng investigasyon ti PNP kanigan ti dating insidente ti nagmaneho daytoy Nissan Navara mapatpatara idi nga agpadpadaya idi ta masabat na datoy mat nagmaneho ti tricycle nga datoy katada iti agpalpalaod mat idi ta makadanon dati nakapasamakan ti disgrasya iti paset ti medyo sumangat nga at sa pagsangatan nga turod iti kalsada iti akin kandigid nga steering handle dati nagmaneho iti tricycle na dungpar na iti na isagid iti akin kanigid nga pasot ti datoy sango iti masabat namat nga behikulo nga nakaigapuan partner ti saan nga nakakontrol datoy nagmaneho ti tricycle kat datoy iti natulid partner natulid nga nakaigapuanan na iti pan nakaipit iti driver nagresulta ti driver ti tricycle na itaray itbabaen kadagit ti nagresponde akamang ti BFP uno ti ambulansya ti BFP sa Lorma Hospital kat sanggasat partner Nick kanay deklarar nga dead on arrival babaan ti nagtaming kenkwana nga doktor kabayatan na nga ti driver mat iti four wheels kat saan anan ada ito kat naipan sa City Health and Wellness Center para iti panakailasat na ti medical examination nga datoy kat kalpasan na naipan sa San Fernando City Police Station para iti panakay dokumento iti napasamak dagiti duabi kulokot na nadawin dati di pa mo dikatad para ti panakatarimaanda agtultuloy ti investigasyon ken panang monitor ti PNP kanaygan ti datoy napasamak kabayatan na partner kabali pa tabag datoy na panakasumog iti maysa wanted a tao agaro palas 9 idilaing rabi sa dyan nagilian La Union
Babaan ka dagiti operating unit iti Burgos Municipal Police Station, ti San Fernando City, ken dagiti kamang ti Nagilian Municipal Police Station, second La Union Provincial Mobile Force Company, La Union Provincial Intelligence, CIDU Baguio City, dagiti kamang ti Baguio City Police Station Station 4, Baguio City Benguet. Si akusado may isa babae, 45 anyo sa Dan Philippine partner, negosyante ka nagdamag na na itinadakama ka lugar. Basar iti report ti PNP, dagiti personal nga ron iti nangi serbi ti waran of arrest kontra iti akusado, may gapo iti kaso nga estafa. Naimaldit ti kaso under criminal case numbers R-8427, ano sa dino na rekomendaan iti akusado agpiansa iti 6,000 pesos para ti temporaryo pa nakawayawayana. Dato katanda itatan ti ospital nga nailasat iti medical examination kakana na ipan ti Nagilian Municipal Police Station para ti pan kay dokumento iti dati pan nakakamuna ken kasamutan iti pan nakailawat natin basak na korte ken itatan iti custody iti nadakamat nga police station. Ken iti may sapay nga damag partner soy pandaka-arrestar iti wanted a tao agarop palas sa 8:45 ijay sinapangan Bangged Abramot na iti partner. Babaen ka dagiti kamang ti 101st Maneuver Company ti Regional Mobile Force Battalion 1 Katli Unit kadwada dagiti kamang si CIDG Abra, Bangged Municipal Police Station, Abra PIT, Regional Intelligence number 14, kan second Abra Provincial Mobile Force Company. Si akusado partner kat may isa lalaki, awan ng asawa, residente iti sinapangan Bangged Abra. Arrestar dati babaan ti bilag ti waran of arrest, may gapo iti kaso nga panaglapsing ti Republic Act 10591. Naimaldit ti kaso under criminal case numbers 2026-128. Ada petsaan idi pala ang January 13, 2026. 5,000 matlaki dito tinirekomenda pagpiyansa sa akusado ngano sa dino ket ada itatan ti custody iti CIDG Abra PFU ken kasamutan iti panda kay Sublina ada ti warrant of arrest manipod iti nagapuan na nga korte. Di kita partner, ti update tayo para iti Tanawag Tirad Pass. Ronald Ocoy ayon, Tirad Pass News. Thank you so much sa partner Lunad. Kada kita nagdudumang nga damdamag manipod iti area of responsibility. Oras tayo 2 minutos kalpasan talas 4 ag sublikamento kalpasan pay dagitoy apalagi pa. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglabas basura. We place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility
is intended for tourism. That is why we invited the DOT officials for here this morning. And as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila and us in Luzon, and also Subic, and then Visayas in Cebu, and somewhere in Mindanao. This facility will also be used for research. I had an occasion to discuss this with our Bureau of Fisheries, and they are happy to partner with us to make use of this facility for research purposes as well. So thank you very much for your presence, and good morning to everyone. Tirad Pass. Okay karod, kumusta kayo manan? Malada kita'y ka-open ti transistor radio ng entry karnayong maladaw. Malagat sa kastalaan nga po, nakatira kita'y papapanan tayo. Nga nasken ilipas kan naganan na tayo arami din. Kung sir na latang amin, no may panggap apo, kasla na dyan indanon manan ni parturong latatay, nga ang mapot-pot apo, nagitay mapaspasabak apo nga vehicular traffic incident. Dano yar-arig mo ka, no ar-arigin ko mati interamente dito'y pagilyan tayo nga Pilipinas. Ngayon tayo nga mo, kadagitay mo dadu mga pagilyan. No kasano mo ti mapaspasama kadagiti kalkalasada da no damot ti kasla ditoy nga pulos asa ang agputput atata entunukan adanto manan adanto manan akastabatan di ditoy laaga nakabantag apo ditoy Region 1 Pangasinan, La Union, Ilocos Sur ken Ilocos Norte pasaray pa adda Maydan nga maalan sa Jay probinsya apo ti Abra. Kastabatan na kiti nabalay apo nga operations dagati kapulisan nga pantalata po sa siyangkat kitan tayo man na to pasat na po ti Pangasinan dahito'y napasabak dahito'y dagati man other wanted person apo ti kitan tayo niya nga maaresto lata dagati kapulisan dahito'y man may panggapiti dahito'y other arrested wanted person, other wanted person. Muna na, alas 10 di January 15, 2026, iti Tayog Pangasinan. Kat babaan nagiti operating unit si Tayog MPS, dahito apo kasado kat baysang babae, nakaw, 39 ti taon na, may isang OFW. Apa nga ta? Anya ti narabid na to eh. Ganda iti residente iti Tayog Pangasinan. Kat babaan apo nagtay personnel iti inaresto na to kusado babaan apo ti bilag at Bertio. Iti warrant of arrest for unjust vexation. Dahito iti revised penal code article 287 under criminal case number 9311 napitsan iti September 14 2021 kailaan niya ket
dahito iti nagadan iti adan ti recommended bill nga 2,000 pesos kita kusado ka daytan ti kustodya iti Tayog Municipal Police Station apay ngamin nga dahito kat napitsahan kita supposed to be kat na dahito kat na survey iti palang September 14 2021 dahil nga warno pares apay nga ta niya ti magagapo something siguro nga nagbakasyon no saan da matuntunan ti ayan na no sa din no kumanga pangiserbian da so dagiti ti talagang nagananda ti sitwasyon na apay nga deta na remark kay dahil palang ti pizza na tatalaang naresto kasi ti dati talagang sitwasyon na kabiatan natin sa balipay apo na dahito'y arestado nga wanted person dahito'y man ti talagang ako niya kahit babaan at po ti police station na kaslead unit pagkabilangan ti 105th Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 1 dati yung akusado ko may sabata nga senior citizen 61 ti taon na po naasawaan kan dati ti taga Bayambang Pangasinan dahito kat babaan na po ti personnel inaresto dat akusado matlaang dati babaan mo lang WAA wano WOA para ti concubinage nakaw adan dati ti 10,000 pesos recommended bill ti akusado kad datan ti kustodya iti Bayambang Police Station concubinage amo yun na jay no nya da jay klase ti ko nga concubinage no kuma babae dati amo yun no kuma babae ti linabsing na ko mga daytoy nya tatay no babae ko man ka adultery adultery but no babae wala na panaki kamalala asyay ayan na no lalaki concubinage no babae kada daytoy adultery di taon na da dyan, 61 apay nga ta hindi data katawon na lang adan ti nag-complain iti data nga ko asin no ti complainan iti data po dagay apo ti ang natakama dito ngem no amirisan tayo at dagayam ti linapsing na nadotoy lalaki something siguro nakirelasyon ti sangarumbang dati iparparit no minsan kay sunsamot dati talaga nga kaya da ala ka ganyan ro kas talaga ti talaga pagdalanan na no minsan na po narigat dabo ngaliklikan no dimteng iti maysa nga soliso na erna nga agkasapulan launay awanen nata nya tinapimpintas ti kasjay bonno dati nagan-anos ko maapo dagita po ti pag-aliston nga nakamaten dagita marites dagita chichismosa dita o kasto ni kasjay mabalin siguro nga silensyo ti panaka-ala na dato ala kada never mind no kasta po ti sitwasyon na tate ko na kung saan siguro nga nakapagtipel ditan iti nagbanagan na kabayat ano sa malipay nga dito yung arrested no dati mo napasabag apo nga vehicular traffic incident dati ko na ako niya tahan lakit di nga putput-putputan na kita kakasta nga pasabag napasabag dati talas 3:30 dilang kalman January 15 iti Kalasyaw Pangasinan Kalasyaw tayo tatama niya ngem sakop lang tapo ti region mo neta napasabag ti alas 3:30 iti Kalasyaw Pangasinan karaman dito tagtawon sa nga pulo katsiyam awanan ti trabaho kan dati ti residente iti Tlagopan City Pangasinan kan karaman pa iti agtawon nga lalaki 37 parehas na dagito lalaki dahito ti may sa truck driver adan ti driver's license kag maneho kan dati ti residente iti Mangaldan Pangasinan minaniho namat apo si ti may sa Maris ti Asol nga isoso dump truck dahito tiniregister iti United basta na-register iti sa bali kumpanya kat masarakan iti mix gravel dahito niya iti usaran na kami ti karaman may basa na po ti police report
dagiti karamang nga lugang dagiti iti rason nga dagiti iti nagadan ti nang run over. Oy, tatay linaktaw na. No run over ko datay naatalan na. Aha, kitantay man na. Datoy karamang nga lugang daytoy tagdaldalyas at iti lao da direksyon. Idi nga dati agtawon ti 10 katsiyam. Daytoy iti nagadan ti limagto. Under iti dati aggargaraw lugan. Rason mo dati iti naatalan. Nako, talaga nagsaam niya. Iti resulta na, dati iti datulugan tinekras. Kat dati iti dati paset iti bagay datoy naatalan. Kat nawara-wara. Iti kalsada. Nako, iti investigasyon rumrumarap. Nga dati natakabak ka muna lugan. Kat dati iti nag-mental disability naganan dati driver sa dati mental disability ko na with a PWD ID. O yun, dati kat priority incidente dati bystanders nakita da nga dati side ti kalsada dayto iti anya iti mapobserbara nga dimmala nakita da dimmala dati lugan ngem kalpasan na dati ti para examine na ang insayang kat ti Pret sa Philip Monique iti rural health officer kat dati bagay dati biktima kat addang naipang apo ti maysa nga punerarya adda ti pasamak iti kasta regarding apo dati dinya kasla saang nga imposible kasla imposible kung natablang niya dati kakastoy tagasem data day nay waris apo kasat nulagan na po data excuse me po apo ka dati inti marmariak niya nang runa ka dati agmermerienda di datoy dati kami ti pasabak ka to saan tayo mga iladawon datoy ket asla saan nga matukod but dati talaga nga kagrabe na apo kagrabe na ti kasto nga pagteng way back ide mais palagip garong kanya ko na pasabak pa dati ti maysa nga kabagyak datoy nga apo niya iti kadadan apo ti paset na iti Pangasinan iti ay Tarlac. Dagiti nga kuykuyog da ket dati maysa ti biktima iti mangubertik dati kadwa na batlaan. No sa dinno nga nasabat na metten dati maysa nga tanker nga gibibiyahe apo kadagiti langis. Dahito ket 22 wheelers. Ditaboten apo nga na-outbalance, nawapo ka ti control, ti manubila dati kaanakan. Ditaboten apo nga apag iso dati ka-encroach na apag iso dati opposite lane da. Iso boten na di agpapamya nga datoy nagkarga iti dagitay fuels apo ora iti delivery. Agasin nyo da dyan niya. Kasjemat lang kinapagteng. King kuha na iti. Ket kasla saang nga nakapapapate ngem tinangyaren ket babaan na po ti naganan dati panakakuanan dati bangkay nam haan nga si bubukelan no dikit ti babaan na to datoy abo laganan iti naitaneman intanem apo iti pamilya na so data kita antay apo na jay adda ti kasta po gundaway nang runa ka rabi niya kita antay man na po dahil rabi iti panagmanmanihom. Iti rabi of course talaga nangruna no sa ang dim light dahil kasaba mo. Kit dapay abay mo basit lang apo. Basit lang apo dahil pitik na. Ay kat talagang ang ditan nga lag-amo mo ma-involve kan iti kasta kasla ti dahil na pasamak na run over apo. Run over ko na naitingal pa siguro. Naku nagsaeng panunutan imagine na ikarosokos ta siyempre nagpreno pa datulugan dati pa nagpreno na kasanga nagtayik dati pilid kat kinarudkod ng piman dati bagin ti biktima kasyay ta natural nagpreno na ta tabangan lang no may kwanangam inkarudkod na magam isubot ta ni tiga punam nga nawara-wara piman dati bagina kastawa lang dati pagteng dahil Diyos alwan na nga kabagyan to'y numuti biyang. Alakad an-anan lang nga po, dagitay kakasta kabambanag, haante nga laeng. Dati ka nain apo nga may palpalagip over this program, tapos ito kasta agserbi apo kapalagip, sanyo ko apo pakaumaan,
dagiti dumdumten kada kayo nga damdamag as for your information no FYI nga makong kuna gagayem kay kakapsat. Kaya datay no mga ganyo datoy mabalin nyo mot apo datay nga iyan part apo ibinglay nyo mot kadagiti nalaing nya dagiti dasuksukir na kag maneho nga kunam lang kay din kalalaing dan no maminsan na nakakapaspasoron na talaga maka naganan datay maka bad trip pain nga mako kadagiti agbusina dan no palaan kita nyo agbalin tayo kumaapo nga datay ideal nga driver mapagtuladan sa angkit di nga pagbiliban iti kinapaspas mo nga maneho. Ayan, 20 minutos kalpasan dalas 4 sobyan na dagito kalpasan pa dagito yung palagi pa. Tirad Pass, Tanawag. Love for all team, dahil sinabi ko ng asawa ko, we should bring medical services closer to the people. And so for the last week or so, the Love for All team went to different municipalities. They went to the municipality of Quirino, municipality of Cervantes, the municipality of Santa Cruz. There were over 3,500 patients that received medical services. Dapat dito sa Candon, pero sabi ko ng Mayor yung sa iba na lang kasi set na daw sila sa Candon. Libreng laboratorio libreng konsultasyon for all at libreng gamot para sa lahat. Maysa kami nga napili. Dakal unay nga tulong daytoy ta libre amin ang laboratory, X-ray and everything, pati dental, and of course the agas. Nasayat med sir ta natulungan da kami nga marigrigat adumot tin na paranod na kanyame. Libreng laboratorio libreng konsultasyon for all. Very grateful kami iti opisina ni Congresswoman Christine iti panakay-prioritize ti Quirino. And grateful kami mutlang iti opisina ni First Lady Liza Marcos. Syempre, siguro amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga inpaigda dito yan. Considering dayjay ni biyahe ngamin. Iso nga, thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday and we thank them na yung medical services at least napadala ulit through the Love for All program. Una inyag ito ni First Lady na ito yung Love for All. At makita tayo mati kaaduti tattao nga may parati dato yung programa na medical mission kan adu pa kita other agencies, national agencies nga may makipagtulong pa ikiti programa da. Amo tayo met nga dati nga programa na apo ket adu iti matultulugan na ket naswerte tayo ta ditoy met probinsya ting Ilocosur nang na ditoy syudad ti Candon ti napili da nga aramiden ditoy Love for All. So adumanen iti kaprobinsyan tayo nga matulungan no panggep ti iti nga serbisyo iti gobyerno.
Tirad Pass, Tanawag. Ayan, dapat nababati nga 15 minutos sa po tintay panaglalangan iti tangatang. May panggaman tatamo dato niya, dagiti kwa pala nga po dato damag. Ti police report na po dato. Ta at least makaibaga tayo, makasagig ba tirik na, iti panagbalbalo iti maysa no tilikudan ti paspasaba ket karamang ka nga karamang ka kaditi agar arabid ti illegal ngamlaeng sa anda ka pay nga makita. Ya? Datoy ada ti maysa pay nga arrested wanted person ken panakala ti maysa apo nga gramo iti masuspetsa nga siya po iti oras alas 10:45 idila ang kalman datoy iti Mangaldan Pangasinan. Ket babaan apo dagiti operating unit ti Mangaldan Municipal Police Station diti suspect ket agtawon apo ti 41 suspect ko na tayo tano akusado ko dagiti may serbyan iti warrant of arrest no suspect dagiti but on act nga maaresto agtawon ti 41 lalaki datoy daytoy tadaan ti live and partner may sa truck driver kan dati ti residente iti Mangaldan na Pangasinan. Kan iti karamang pa dito tagtawon 26 awan asawa kan may sa apo nga truck driver datoy kan dati ti taga uno residente iti Mangaldan Pangasinan. Dati ti makukuno nga street level individual. Manipod may basar ti police report nga manipod alas 10:45 aging ganati alas 11:50 oy alas 10:45 aging ganati alas 11:50 iti rabii kasi nyo dati kakapaot na mga panakarabi dati bypass illegal bypass operation iti January 15 ngam dagiti personnel insayang kat dati bypass operation iti coordinations da iti Philippine Drug Enforcement Agency RO1 kontra taos akusado uno suspect nga nagresulta dito iti panakakembag na wano panaka-aresto na kita tayman dagiti ebidensya apo na narecover kabayatan ti operation ket pakaibilangan dagiti sa paganad may sa nga grabo nga masuspetsa maatap nga siyabo nga dito tadaan ti standard drug price nga 6,800 pesos naglaon na ito upat nga piraso nga heat-sealed transparent plastic sachet. Di non-drug evidence at may isang piraso nga genuine 1,000 bypass money. Dapat na ito na dumang non-drug evidence. Ngayon, importante dito, iso apo na ito drug evidence so that tayo makukunan nga illegal nga droga dahil natagapat tayo nga 1 nga gramo iti maatap nga siyabo. Ape nga min dagito kakapsat niya nga adu ti maawis tirik nana. Ti pinpoint ko apo dito ti talagang dajay kita dati para kanya lang. Dajay pa nakaawis ti maysa nga individual nga nga matinag iti kasta nga klase iti illegal nga activity. Dajay kami maysa manipod dati ket nakumbinser apo at maysa nga biktima ko na tayo ta biktima datoy ke napalabogan da nga limasat no naipalabog iti saan nga napintas nga ramid ditadan apo nga nailumlom daytoy dinno nga tati pagpatinggaan na no saan ko mga naresto datoy nga may nga individual apo anya kumapay dagiti adada nga anaarabid na nga maarabid na nga kontra iti paglintigan kontra iti gobyerno manunto pa dagiti maawis na ta siyempre dagito dito kata bypass operation kahit na saon aglalako ngem laeng tinalakwan na kat no bypass operation iti nalakwan na dagitay mang tiltiliw dagiti kakastoy nga illegal nga activity ti kita talaga tinadya kas pagarigan na kada ito kung dawa ita dati dumdumgag Gusto ka di ti bagbaga kuno niya. Gusto nga ti bagbaga kat likan nyo na kita kakasta nga banag. Apay nga di kay agbyag, agsubli ti normal na panang biyag. No normal na panang biyag ko na tayo
At da ka dita nga nagagad, trabaho, napintas ti panakilangan mo, ti pada matao, at dati spirito kanyam ti pamati kinapo Diyos. Dati nasingid ka nga magiparparti sa parapo iti aming programa iti gobyerno. Ken regardless iti kasasaadan ti panagbiag mo, basta lakit di nabaknang ka man, napobre ka man, no, nalikdik ka kada iti kakastoy nga illegal nga aramid. Dagiti ang tutubo, dagiti gamin ti nga sagsagit season na Dagiti kakasagsagit season na nga maawis tirik na niya. Iso mga dagiti nagannaga, baba na ti programa tayo, dagiti nagannak nga saan kay apong agsarday nga mang palpaliw, dagiti anak yo nang nagruna dagiti no lalaki da katagtaon na ti nasurukas 15 nagpangato paliiw niyaw dagiti gargaraw da nalakayo mapaliiw dagiti apo dagiti tigtig na da dagiti actions da ganno kasano da nga makipaglangan dagiti kapatada da ang mga mutan no adda iti naidaduduma nga ay dadaduma nga arabid da apo ala dahil ti makunang apo no entry malaklakunan nakatikasta nga madi malaklakunan nakatikasta nga madi gutadem dahil reknam ta no buweltaem dahil dati nga kinasingpet mo kina relisyoso mo apo tadata iti mangisalakang kanya ang wag kang padala nagamin maminsa ka oy no dahil nang soliso kanya mo naduman ta aramatan na tano maloko na kalaang nang nangruna kiti sunak kata agi nagi lako ti kakasta poster ko na tayo data no tiket de tarabide mon kita sekreton nga ipagamo kaditi otoridadem uno saan kini punong barangay tayo sunati mangilik ni kanyam iso nati makamo nga mangidalan dadabad at bakongkuna nga nati barangay anti-drug abuse council na nagitoy apo ti mangkit kita po ti sasaadan ti ulungog iti barangay da subyan na nyo da dyan napintas apo agrugi kayo kastiman dati kansyon may pae ko kadayaw. Sa dinuman, ti ayan mo ta Singapore, wenno Amerika amok nga agsuglikan tulad ta iti sidong inam a Pilipinas nabayagen kaadam Australia Hawaii akong kunada nga isla amok nga agsuglikan tulad ta sibay dagiti napapateken ka dagiti surat di da marantayang nalawa nalaos nga iliw ayin kaleplepang ayat mula makalungaw ti pamilyam tarang ay man jayan mo a Japan Hong Kong, Saudi apagdidin na magang agsulikan to lagta tinagkapuan taawan kastay bukod apagilyan dagiti surat di da marantayang nalawa ataaw anagbabaetan nalaos nga iliw ay inkaleplepan
dagiti surat di da marantayan, nalawa at taaw anag babaetan, nalaos nga iliw ay inkaleplepang, ayat mula makalungaw di pamilyang, dagiti surat di da marantayan, nalawa at taaw anag babaetan, nalaos nga iliw ay inkaleplepang, ayat mula makalungaw ti pamilyang. Ayat mula makalungaw ti pamilya. Entry na pagustuhan na po dahil sorry nang nakawasyato nagpatpatugtog ta dugamin nagti concern ko nga may patanong ga po kada ito'y kakastoy nga pambanag. Para ti ba di ka bansada kalpasan na ito'y palagay pa. Tirad Pass, Tanawag. Siya ni Corazon Agusto, ngagna iti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. Halos nga gapabol dito, ako nasursura kami, sir. Siya abot ti kapagkatanan nga gapabol. Paramidin da nga bado, bed cover, table runner, ado ti pakaramidan ng sir, ti pa. Sapatos, nangabak pa yun ti sinela, sir, ti abol ko, di kanawid ang tatay. Tiyan usaran da nga sinuli di ka kapas. Yung tatanawa mo tagmumulang ti kapas dito yun, sir. Iso nga, gatang kami. Ti apok tito mo, nababalasang, na bakasyon, sir, agabol da. Makadano mo di Amerikan, kadahapan, adumot ti umay dumanon dito yun, sir, nga gumatang. Nagarami dakti pagsakarandan, sir, tanoy ti kasta kuno niya ti gayet ya order, sir, nalakadala nga arami dinan. Nagiti apuksan na susarok pa idang nagdesignan. Sigurado ak, sir, nagtutuloy ta. Nagpigsamot tan, sir, ti kuan agla ko nagadumo nga may gumatang, sir, lingjak pa kaya kabaalan na supplyan nun, sir, agiti susuki ti order ta agon online dati apok, sir, kada pa order di Amerikan. Wala daw ito magatangan. Kuyogan da pa kayo, kuyogan pa ni Congresswoman. Let's wander the rocky trails of Mount Tapulao, Zambales, the highest peak of the Zambales mountain range. Known for its rocky road trail and pine forest that test the limits of your endurance and toes. Onwards to the mossy forest. And finally, the famous world tree that marks the summit of your adventure around breathtaking Zambales. Get more majestic views in your next virtual adventure.
iti panang irogi kadagito nga produkto ket gapo iti tagtaga inup nga nakita dagiti nang aramat nga saan nga mamo nga bababae kas kada lalaki ket pinaramid ko dagitoy gapo ta kahit nga makita dagiti nang usar ket isumet ti tao gayam ti mangusar so ti nakairogyana dagiti nga kwa nga panakaaramid na dagito inspirasyon dagito tapno ado ti mang ammo tapno umayda ta isupay ang kwa pang sapulan dati kahit nga saon dagito ta no mausar ka dagiti pagpaboya ket makita met ti pagsayatan na ken ibongan na no dagito ket tapno saan nga mapukaw no ada dagiti mayat nga mangsoro umay dalata ket may soro kadakwada sa kaminto agsasarita no kasano ti kastada nga agaramid dapay dagiti daduma nga produkto kas kumaka dagiti kasay kas kada sulibaw tamar aramat ngamin dagito iti entertainment uno pagpiesta uno na duma-duma nga pagpaboya ang kwakas kasigodan dagiti IP ano dagiti disenyo ado no dagiti makikita ditoy dragon kas kada bilit mabalin mo dagitoy belt bags dagitoy backpacks kas kada dumapay nga makunang pasit dagiti laga oray anya nga disenyo kabailan dagitoy nga pataudin. Tirad Pass. Okay, karon tayo na ti maudi nga paset ti programa to nga tirad pas sa tanawag. Baliksen tayo ban apo niya dagiti managtungpal nga operator na tuda Tricycle Operator Drivers Association kadagiti back to back ti motor ti tricycle da. Tagamin talaga nga agtungtungpal da. Oy, kablawan tayo ban. Dagiti duwa nga naanos nga para check up motorized tricycle check up nga mga checker da sir naganan ni Sir Tagal manipuliti Public Safety and Traffic Management Division kadwa na dita ni Sir Andres Gadya ta dagiti daingat nga patungpal da i-explain da sakbay apo nga permaan da nga naprobaran dahita nga sidecar nga back to back iti tricycle da kaya nagpintas ti buya na dagitay pa saang nga padak nga nagdimalan nga dagitay babasit pala ang timarka na itiligudan oy panagkunak dati ka sampay lang nga dimbalan dati hampang nga napan nagpa-check up handa pa nga chinek up dita logan na sidecar ti tricycle na tagamin dato iti ayan lang kami niya kuna iti damag dahito iti maysa nga mangipakita nga iti panagpaspasada ket in uniform mo masbangan datoy color coding kulay iti tricycle o color coding ta dapat iti mga municipality nga damot iti solid nga blue at damot iti puraw at dati kaparehas mo ti Canton City ti Santa Cruz nga yellow color di jay bigang ka laok-laok sa ti kulay dagiti tricycle diya may sa dato nga napintas napintas ti kabilda dagiti markings iti body number da iti likudan for datay clear identification no kasta ka nga datay agpaspasada da tagamin tao mo ti makitam ngamin no dahil talaga nga back to back ti luganan na yan tao mo ti makitam nga gayem iti apaglabas na jay tricycle kakwa no saan mo nga may makita na dyan mabigbig sika nga datay
pasahero kasa no dati ket naganan dati sobra iti singir na may sa dati nga identifications apo nga pangkitaan apo dati commuters so gapuna nga dati kasla kadakkel ba dati sa nga back to back ti tricycle da adda kadakkel kasjay mo lang kadakkel makita ti body number iti lukudan dati unit tricycle sidecar da isuga po nga ilungalong lata iti datoy franchising nagatanda ilungalong lata iti Land Transportation Committee iti Candon City nga dagi napantay nga kwa iso iti tungpalan tanokit kita magpaiso ba tayo mapigbig mo da jay talaga nga tricycle nga linunganam tamay sa data pong purpose na muna da jay may kadwa so dati uniforme napinta sa kitang tapasat namot apo nga smart city ang nagbaling nga smart city dito yung syudad tayo nga Candon ngam sakbay ta kuna pa nga sakbay ti panagpakada dito man ti pamakada nga bilang sika. Sa dinuman ti ayan mo biyag ko kaya't ko ken ka ngay pudno sika kanayon arapaap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagit ko sa dinuman ti ayan mo biyag ko kaya't ko ken ka ngay pudno sika kanayon ti arapaap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagit ko uray pa'y aglabas ni tawen ikaritken ka asika sikalaen di ka masursuro biyag ko alipate uray pa'y adda akong ijay tanen Ayan, nadya pa lang tumpal talang po ti flow, minataray ti programa tayo. Kaya't intuman na po umay no Domingo, ti aldaw ti Lunes, tinteman na po pa nagsinobyanan, iti tangatang nagtatarip nung babaan apo dati programa tayo nga tirad pas tanawang. Alagay ta kadwag apo, pabakada manipo ti technical control ti DZTP ni partner muna ni Operation Manager Alex Molina, timipyang ti DZTP Digital TV ni Juanito Vicencio.
Alaga tagyaman na ka po, ti ano sinang trabay, Nick Baruga, babay na po.